استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على من هو به شيخنا. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المؤلف فصل في آداب الوضوء. Ini suatu fasal pada menyatakan adab mengambil air sembahyang, yakni air wudu. Semalam alhamdulillah kita sudah membicarakan tentang adab-adab kita beristinja yang sesuai dengan tata cara yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melewati mulut-mulut dan prakteknya para ulama-ulama terdahulu. Dan tidak kalah pentingnya juga yang harus kita ketahui bagi orang yang beristinja adalah bagus mengolah wadah gisan kita beristinja atau bisa disebut jamban atau WC itu 3 syaratnya. Jadi WC itu 3 syaratnya yang bagus dipakai. Pertama, jangan kelihatan. Kedua, jangan kedengaran. Ketiga, jangan keciuman. Jadi bila mau olah WC, mun kawan yang 3 buting syarat ini dipenuhi. Seandainya kada kawa ketiganya, minimal 1, jangan kelihatan. Nah, ya. Jadi pertama jangan kelihatan, jangan kedengaran, nang dagum-dagum di dalam tuh. Ya kalau model kayak bunyi orang menyanga iwak. Nah, jangan keciuman, nang bau tambuk, bau hantu, bau macam-macam nang di dalam situ. Ya kalau lah. Jadi mun kada kawa juga, keciuman juga misalnya tetap di luar, nang di luar lah maksudnya mun di dalam terserahnya enak mencium kita. Lawan misalnya kedengaran juga mulai luar, nah minimal sebuting jangan sampai kadada, yaitu jangan kelihatan orang mulai luar. Nah, karena kita wajib menutup aurat. Bagus saya nang beatap ya kalau lah baulah jamban WC. Terkadang kita ada melihat rajin WC atau jamban nang di hihiga jalan tuh kepalanya kelihatan behera bakami ya kan. Walaupun kada dilarang selama auratnya kada terlihat, cuman asa marmai ya kalau lah ketahuan pada tahisi utuh ini sekalinya jangan. Apalagi kada sing jambanan kepala aja ditutupinya. Ya orang kada pinandu juga jernan pulang. Cuman burit kelihatan. Iya kah? Jadi jangan kelihatan, jangan kedengaran, jangan keciuman. Itu baulah WC nang bagus. Lawan kada kalah penting juga bilanya kita BAB, buang air besar atau buang air kecil, bilanya keluar kotoran tadi langsung aja simbur. Mun pian bawa WC pakai kloset, nah langsung aja simbur, jadi baunya kada tegana, apalagi sampai berdikit di baju, ya kah?
langsung. Nah jadi kada tapi bebau bener, apalagi pin mbah makan jaring, mbah memakan petai atau memakan telu tambuk sekali bebau. Nah langsung simbur, itu meminimalisir baunya, langsung simbur. Nah ya kamun di jambannya juga tadi lundu kira mah hantupnya. Cuman lundunya berpikir Jon bacangan ada bom nang serangan racap tuh deret janya bukahan juga nya ya Allah. Takana bocor kata. Nah cuman itu nang harus perlu disampaikan juga. Ini sambungannya. Maka apabila selesai daripada istinja, maka jangan ditinggalkan bersiwak. Nah, karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-siwaku matharatun lil fam wa mardatun lirrab wa muhiddatun lil basar. Artinya bersiwak itu menyucikan bagi mulut, memberasihi muntung, lagi meredakan bagi Tuhan. Jadi Tuhan redha dengan orang yang bersiwak, dan menerangkan bagi mata. Nah, jadi mata betarang bila orang itu mau mengamalkan siwak. Nah, ini ulun ada mau siwak nah. Minimal ada sebiji lah isi tanda ciri melawan orang dulu. Walaupun kada tapi tak amalkan. Jadi siwak ini diantara cara mengamalkannya. Kalau pang di sini ada nang hatinya tergugah hendak mengamalkan sunnah nang sebuting ini nih, ya kah? Jadi caranya dulu tukar siwaknya. Mun kada dia siwaknya di muka. Kayu ujar orang tuh kayu arak, ya Allah, kayu nang khusus besan bersiwak. Nah cuman bilanya kadada kayu, mun kadada kayu boleh aja pakai sesuatu yang kasar. Sesuatu yang kasar berarti kain baju boleh. Nih kain baju ini boleh, makanya biasanya orang kayak itu nah. Sebelum sembahyang, sebelum baca Quran, sebelum berwudu, ya kah? Sebelum beraktivitas kebaikan-kebaikan bersiwak, sebelum guring, bangun guring, pakai tangan, pakai baju ini nah, anak sembahyang. Nah, karena mengambil fadilat nang tadi. Nah, Tuhan ridho lewat orang nang bersiwak. Pun sebelah kiri pakai kanan mengambilnya. Nah, jadi pakai kanan mengambilnya. Gigi tadilah. Kada boleh pakai tangan. Nah, karena tangan ini licin. Tapi boleh pakai tangan kawan. Mun hakon kawan mainjami. Mun hakon kawan mainjami. Nah, jadi itu diantara mun kada siwak nang kayu ini ya Allah. Nah, sudah nungkar siwaknya, ini sudah disiapkan sama guntingnya nah. Jadi tutorial lah malam ini ya Allah. Tutorial. Like and share dan subscribe. Wah. Nah, pilih ujungnya. Ujungnya ini jangan nang ini langsung nang pian ku putarkan di buntung. Geretakannya dapatnya gigi nang sudah jabuk patahan sekaligusnya. Jadi bagus dihalusi, artinya nih ujungnya nih nah ambil sedikit. Jadi kita nih di apa jurang tuh. Nah, dikuyak. Hanya lama juga, jadi basuh dulu. Nah, pakai lading nyaman juga. Cuman lading jangan nimbah mah natak bawang, asa bawang marah sih waknya. Nah, kelihatan kalau kamera tuh lah. Nah, kalau sudah kelihatan kayu di dalamnya, jadi kupas dulu. Sabak sini kalau ini nah dapat sudah kita anunya ujungnya ya kah ujungnya dapat. Nah tinggal ini bilanya hendak melembutakan ujungnya ini bisa pian catok pakai tukul atau pian catok pakai apa aja. Cuman yang biasanya anak pondokan diigut ininya nah di ujungnya igut. Jadi supaya rapai pada anunya nih. Nah.
Nah, kelihatan sudah anunya, serabutnya. Bila sudah dianu nang ini, dibasuh supaya malam mahi. Nah, caranya sakit juga nih lah. Heran orang kadang mahir. Nah, jadi kelingking lawan Ibu Jari ini di bawah. Nah, dulu lawan Amang Junai juga belang udah Abah Haji. Kayak apa guru jarut besi waktu caranya. Basa-basi aja sebenarnya mungkin saya tahu aja. Cuman hendak mendengar suara guru tuh lah. Nah, itu nang haratnya. Suara guru tuh larang ya kalau walaupun ilmunya kita berpuluh-puluh beribu-ribu sudah mendengar, tapi di Muntung Sidin kita langsung mendengar. Jadi Jero Sidin ini telunjuk apa telunjuk? Ibu Jari lawan kelingking di bawah, sisanya di atas. Nah, jadi caranya seperti itu. Ya kalau lah. Yalah, ini lain Spiderman lain lah. Nah, bila sudah tahu caranya, maka mulai tengah maandaknya. Kemana dulu? Kanan atas, kanan bawah, kanan apa atas kiri, kemudian bawah kiri. Jadi model kayak angka 8 gitu. Nah, jadi kayak itu begamatnya. Nah, jadi sampai ke ujung tuh bisa sekali atau 3 kali. Nah, ujung kehabisan hanya ilat di anu atau gusi. Nah, ya Allah lah. Ulun guru giginya kadadajar, tatap sunnah. Sekadar dilaluakan. Sama tahalul orang bahaji itu kan becukor kada ada rambutnya, sekadar melaluakan cukuran. Jadi itu artinya tatap sunnah. Nah, dan jangan sampai lebih pada sekilan siwak itu bedapa-dapa misalnya siwak nih apa ya? Ya orang bawa sesapu. Dan jangan kurang pada 4 jari, setabah lah biasanya ya Allah. Nah, jangan kurang pada 4 jari, nguti pulang lucut pian. Nah, dan ujungnya ini kedosa ingin diukir-ukir lah. Ini ada pian anak pondokan bahari lah. 4 takbir sembahyang. Rupanya tadudi juga bang datang langsung maandak tasbih ini begantung lawan siwaknya langsung sebijian anu apa jurang tuh disatuakan dijaratnya di tasbih maning baik ke tasbih tatawaan semusallaan. Kenapa ini diukirnya kepala butuh nyada siwak nang tegana nang mau diukir itu ada itu kabangatan juga jadi hatan besi kasih mau ulum butuh aja lucu juga. Nah ya Allah. Ya Rasulullah. Nah, bagus saya kalau lah anak bersiwak mengamalkan siwak. Sunnahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bila mengamalkan siwak, maka orang itu membersihkan muntung, mendapatkan ridhonya Allah dan menerangkan mata. Nah, jadi mata kada tapi kaur. Ada tapi kaur. Nyatanya kada kawam ambil siwak lu kada kaur ya Allah. Kawam ambil siwak. Nah, bila sudah kada layak pakai lagi siwak buang ya sudah ya Allah. Ini kawal lagi ditatak bila sudah pinang kada nyaman lagi tatak ambil gematan nataknya. Sampai nang 4 jari tadi. Nah, simpan nih gesan anu barang antik. Karena bisa dicari orang bakas guru anu menjadi guru juga. Jadi bila sudah kada layak pakai buang, ganti pulang ya kalau lah. Dan kada ada batasan waktu. Ini hendak pian bertahun-tahun nang sebijin ini nah. Bertahun-tahun pian memakai kada Bapak. Nya pian juga makainya kada kawan juga. Ya kalau lah. Kadang sekali ya kalau lah memuti siwak nah. Sarah piannya nak dibubuh pakai tukul kata dia kalau nah supaya lama supaya kayak sikat gigi bisa aja pian di sini mano nah supaya kayak sikat gigi kita nyaman sedikit menang kayak gini langsung ya nang tak aja dikira siwaknya nang rapahnya gigi habis ya kah nah itu siwak insyaallah lah. Salatun dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salatun bisiwakin afdalu min 70 salatan bila siwakin. Bermula sembahyang artinya satu sembahyang dengan bersiwak itu terlebih afdal daripada 70 sembahyang dengan tiada bersiwak. Kan kenalnya fadilatnya lah.
Kata Habib Abdullah Al-Haddad, barang sekali kita bila mendengar ilmu itu menggawi, sekali barang menggawi, siapa tahu kita berharap karena di akhirat ada nang berucap nang mengiau siapa nang ketujuh yang mengamalkan besiwak kawa kita angkat tangan biar sekali aja. Nah muka kita berisalah muawanah sekali aja mengamalkan. Ini nang sunnah lah, menang wajib jangan sekali. Aku aja sembahyang sekali aja. Siapa tahu kena dikiau Tuhan siapa nang suah sembahyang subuh aja. Ada masuk. Ini nang sunnah maksudnya. Besiwak, besurban. Men kedua nih biar besurban tengah orang banyak. Besurban di rumah, ya kalau di kamar tengah malam bangun jam 2 beudu, ya kalau lah pasang surban nang 7,5 meter. Jadi sekali mau muntah lawang ngedemut. Akhirnya seorang nang manu ya kalau nang maaturnya, nah nang pina nyaman, jangan tas sulait besurban juga, jangan juga bilang bejerut mati. Itu ngarannya hendak bekarate ya kalau lah. Angkat juga takbir bejubah ya kalau toilasan Arab. Nah, sajadah tasbih juga becelak mata malam gawi Allahu Akbar. Bini tahajud diga bangun si Abdul Qadir Jilani sakojar datang. Ya Rasulullah. Nah. Nyaki wadah kita ini kada tak ada aja besurban nih ya kah. Jadi besurban nih kada hanya untuk orang nang bahaji ya kah. Cuman kebiasaan kita bila bahaji hanya rawani besurban. Mun di Arab yang tukang gaduh kambingin besurbannya. Takoninya bubuhan Arab bahuma besurbannya. Kada tak ada aja, kada terbiasa. Lawan juga mun kita ini besurban ya kah. Tulak sarwan di anak orang di tawing halat. Seorang doang ada bisa lah kayak. Jadi koler juga surban-surbannya kalau lah. Macam-macam. Lalu alasan seorang baca doa, pian doa gue. Kacamata udah tertinggal. Macam-macam itu. Ada nang batu tunjulan kisah tawaduk. Tawaduk. Pian nang afdol. Ya kalau padahal sudah bisa. Kasuah ya sakalin jubai Allahumma barik lana mangkok Cina cipiring Cina jaron asal nak aja ujungnya. Ada kawa juga ada kawa kada tadat aja jakanya tulah sama si Gitan alpalah nih besurban berataan jurang kampung wali soalnya. Sunnah jadi bila ada kita mendengar suatu sunnah bagus saya gawi sekali. Nang bagus lah gitu tiap kalian pang kita gawi. Nah minta. Nah ini kenapa jadi sawat telah orang yang bersiwak, artinya orang yang mengamalkan sunnah siwak itu dapat ridho dari Tuhan, bahkan sembahyang menjadi afdal, lebih afdal daripada 70 sembahyang biasa. Nah karena di dalam sunnah itu ada perbuatan kekasih Allah. Jadi Tuhan itu menilai ibadah kita jadi gonol karena di dalamnya ada perbuatan kekasih Allah yang sangat dicintai, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dulu guru Seman Mulia ketujuh Jarsidin membaca kitab Fikih Syarqawi ala Tahrir. Karena di dalam kitab fikih itu bilanya membahas suatu hukum, membahas suatu ibadah, ujungnya lil ittiba. Jadi membahas masalah wudu lil ittiba ujungnya. Artinya karena mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan mengikutnya kita kepada perbuatannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dipandang Tuhan. Tuhan memandang siapa? Memandang kekasihnya. Kenapa jadi ganal pahala ini? Karena ada cerita kekasihnya di situ. Makanya kita disuruh bebanyak-banyakan menggawi sunnah supaya Tuhan tuh rancak melihat kita tuh kadanya napa-napa pang melihat kekasih Allah, melihat Nabi Muhammad yang ada di diri kita, lalu karena pandang juga kita. Orang kada hendak melihat merek TV itu bang, kada orang hendak melihat siaran TV, cuman karena siaran itu timbul di TV lalu terpandang juga. Nah bahasanya sama itu. Ya kah, jadi banyak kita bila nyata tamu ilmu tentang sunnah gawi ya kalau lah.
Nah, yang harus juga mungkin kita rasakan di dalam diri dan hati kita bahwa kita hidup ini hendak nyaman dan hendak dapat ridho Allah, itu jangan sampai terlepas kita daripada tingkah laku, perbuatan dan sunnahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agar kita belajar mencoba supaya saat kita begawi-gawi kita kawa menyanderakan gawian ini lain gawian unda. Itu hakikat orang mutabaah. Orang yang kada mau mutabaah, kada mau sampai ke Tuhan. Man lam yattabi'ir rasul mana'a 'anil rusul. Orang yang koler dan enggan mengikutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu kada harapan sampai ke Tuhan. Kenapa gerang? Kan Nabi jangan ada sampainya, apalagi ke Tuhan. Sedangkan sedangkan Nabi hadratnya Allah subhanahu wa ta'ala, mazharnya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi yang diutus supaya mengesahkan kehebatan Tuhan, Nabi yang diutus supaya memadahkan pemurahnya Tuhan, Nabi yang diutus supaya memadahkan kehebatan Tuhan. Lalu kita kada mau empati Nabi, hendak empat siapa kita? Nah, itu bahasanya. Mudahan kita kau menggawi sunnah-sunnah. Nang nyata siwak nang kita baca nih ya kalau lah 70 ya kalau berbandingannya. Jadi saat kita berudu napa sunnah-sunnah dalam berudu nang wajib nyata sudah nang sunnahnya. Saat beistinja napa sunnah-sunnahnya ya kah. Saat sembahyang napa sunnah-sunnahnya. Jangan kada digawi bawirid imbah sembahyang sunnah ya kalau. Jangan kada bawirid mbah tuntung assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, firdaus ya Allah. Tuntung kada mau bawirid. Nah, ada apa orang ini? Berarti inya kada hendak modelnya hilang kisah dirinya itu kada hendak. Inya hendak mengesahkan dirinya aja. Kada rami inya tuh mengesahkan Nabi modelnya sama itu. Nah, mudahan kita ketujuh menghidupi tipinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana di diri kita tombolnya menghidupkan cerita Nabi di diri, hidupkan sunnah-sunnahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ahya sunnati faqad ahyani. Itu ada riwayat hadis. Barang siapa menghidupkan sunnahku, samanya menghidupkan aku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi jangan remehkan sunnah, karena di situ ada kegiatan dan perbuatan kekasih Allah. Masya Allah, Masya Allah. Mbah mun kita menggawi ibadah ini ada juga lilihatannya kalau lah. Karancakan belilihatan pian cinta Kararancakan berdapat bawa sembahyang, bawa beudu, bawa baca Quran, bawa puasa, bawa menggawi sunnah-sunnah, besurban, begamis, betailasan, beceramin, bungasnya Rasulullah nih. Rasulullah nang bungas. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana pian bungasakan rupa ulun, kadada rupa nang sebungas kayak manusia. Ulun masih manusia, bungas masih dibanding warik, buaya, kucing, ya kalau lah anjing masih bungas seorang lagi. Nah Tuhan, bagusakan juga hati ulun agar sadar bahwa kebaikan dan kebagusan baik itu rupa atau tingkah laku ulun itu milik kekasih pian Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda lawan orang yang sudah fana. Orang yang sudah fana, inya becaramin melihat Rasulullah, melihat dirinya, melihat Rasulullah. Sehebat apapun dirinya, inya kada pernah terdinding lawan Rasulullah. Sebanyak apapun ibadah yang digawinya, kebaikan yang digawinya, inya kada terdinding lawan Rasulullah. Ya kah? Sampai-sampai Allah yarham abah guru di sekumpul saat becaramin, berucap dengan Allah yarham guru Bakri, kam handakkah melihat Rasulullah, inggih bahaya becaramin abah guru tuh Rasulullah. Orang sudah karam pandangan bahwa semua yang elok-elok itu adalah keelokannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ada lagi ni undana, kada ada lagi ni kehebatan undana, kada ada lagi.
Apalagi mun sudah dipuji orang kan ada istilah bah jar situ wah ini bebungas lah salawas kada mau unjun lagi jar anyar jaka tahu jar berarti masih ada lagi hendak timbul, maka kita disuruh ngisahkan orang nang bungas seorang kada bungas bungas datang di mana bu menek neng tuh menek kalau asalnya ya kalau nang jadi kelihatan bungas nih make upnya larang, make upnya tuh jamal dan jamil Allah wa rasuluh. Jadi kita nih kelihatan bagus karena orang nang jamal dan jamil ini bertampil jakanya kada bawa make up karutuyan juga ya jerawat jakanya kada bawa pupur 2 cm kelihatan juga lubak-lubak tuh ada make upnya, ada saking care-nya. Nah, saking care. Jadi nang bungas-bungas kalau lah lain seorang. Nah mintum. Jadi kita menggawi sunnah-sunnah dan ibadah nih. Hendak melihat sidin, hendak melihat. Nah, kerancakan melihat, ancakan berdapat, timbulai cinta tuh. Apa jurong Jawa, weteng tresno jalaran soko koleno. Wah, tahu bujur kata. Kerancakan berdapat jatuh cinta insyaallah. Makanya man ahya sunnati faqad ahab bani, orang yang menghidupkan sunnahku kerancakan melihat lawan Rasulullah dimulai cinta ketua lawan sekretaris kerancakan berdapat ketuanya lalakian sekretaris sebebinian di kantor tak dapat saben hari tak dapat aja ya kah ya nang waiting tresno tadi timbul rasa cinta, rasa hendak karena kerancakan berdapat diawali dari curhat-curhatan sampai jadi curhat-curhatan sampai buka-bukaan ya Allah muka masalah maksudnya hakon aja beralasan lawan mini di mana pian ya rapat di pusat rapat di pusat rapat di pusat sekretaris di pusat sekretaris ya Rasulullah. Ini maksudnya bahasa apa kita kasih itulah maksudnya kerancakan melihat kerancakan berdapat ada timbul rasa tuh bungasnya orangnya karena rancakan berdapat liwar langkar orangnya kerancakan berdapat. Kenapa? Karena orang yang mengamalkan sunnahnya Nabi Muhammad seakan-akan inya telah menghidupkan Rasulullah. Film cerita itu diputar kembali di dalam dirinya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka bubuhan orang nang bebungas-bungas itu hendak melihat bungasnya Rasulullah. Menuntut ilmu supaya alim ma'ajar, hendak melihat Rasulullah alim ma'ajar, bebagus-bagus akhlak, hendak melihat bagus akhlaknya Rasulullah, hendak sugih pemurah, hendak melihat sugih pemurahnya Rasulullah. Bukan kita hendak menampil-nampilkan pun seorang kada isi. Tetap di makam la ilaha. Ya kalau lah illallah atau la haula wala quwata illa billah. Kita ini tugas kita isfa'lana. Adapun Rasulullah sampai ke makam analaha. Kita ini minta tolong, kita ini perlu masih lawan Rasulullah. Kadada kawa istilah belapas sedetik pun kita kada kawa belapas lawan Rasulullah. Sedetik pun bahkan di bawah detik itu kita kada kawa belapas lawan Rasulullah. Lalu tugas kita isfa'lana. Minta syafaat kita. Bewasilah kita. Lalu apa jar Nabi? Ana laha tanpa ikam berucap pun wahai umatku tercinta, aku akan selalu tidak memisahi engkau dan selalu bersama engkau. Wah, Nabi tak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, jadi siwak dulu yang pertama ya kalau lah sebelum berwudu. Dan apapun gawian-gawian kebaikan kita, sandarkanlah bahwa ini semua kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Terus dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwak 'inda kulli salatin. Rawahul Bukhari wa Muslim. Artinya, jikalau tiada kesukaran atas umatku, jikalau kadang ngalih umatku, niscaya aku suruhan wajib, maksudnya mereka itu dengan bersiwak pada tiap-tiap sembahyang. Nabi. Ini hadis diantara penjelasan para ulama adalah betapa akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Kadada istilah kamus dalam kehidupan sidin itu hendak mengalihi orang, kadada istilah dalam kehidupan Nabi itu hendak menyakiti orang, mengalihi orang, maulah orang kesulitan. Sampai-sampai ujar Nabi terucap jujur di muntung sidin, jakanya kada mengalihi besi waktu ujar sidin, berarti besi waktu dasar ngalih, besi waktu ngalih. 1000 kumpulakan manusia paling 10 sakonang besi waktu saking ngalihnya. Nah, jakanya kadang ngalih jar Nabi kewajiban besi waktu. Nah, cuman ujar bubuhan fikih ini menunjukkan bahwa siwak ini betapa dianjurkan untuk mengerjakannya. Cuman kalau bahasa istilah tasawuf, disinilah penampilan akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadada hendak mengalihi orang. Bujur jar Syekh Salman Al-Madani, ya kah? Bukanlah guru itu mengarasi muridnya, tapi guru itu adalah memindah dari martabat yang di bawah kepada martabat yang tertinggi ke atas. Nang asalnya kada bagus akhlak menjadi bagus akhlak, tapi kada mengaras. Murid misalnya kada kawa membaca bacaan nang tajwid sesuai lawan seorang ajarkan, kada istilah mengarasi, kada. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Baca jeneng guru. Jalikal kitabu la raib. Nah, tikas bularai. Jadinya behinak sudah. Salah jeneng guru. Takut tempeleng. Bisa lah kakanak nih mbah ditempeleng, kada kala malah inya bertambah karas hatinya. Awas nyawa guru bila undut tuha kena ada sembelih nyawa. Karas hatinya, timbul kebencian dengan ilmu, timbul kebencian dengan guru, timbul kebencian lawan Quran. Jakanya tarusakannya biar aja kayak apa kamu baca, ulangi. Zalikal kitabul rai. Rupanya guru nang sangit ini takana dasar bular gurunya, lalu sangit. Jadi nang ngaran guru bukan mengarasi muridnya. Mun dasar belum kawainya, kada kawa dipaksa-paksa ya kalau lah. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal. Ada kawainya. Sot ya gurunya sot. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal. Sot ya gurunya sot. Ihdinas siratal. Pakai sot bungol. Ya nangnya tuh baca ihdi sot ya. Kasihan ninya tak kipik-kipik orang kada kawa. Orang tuh kada bisa nyambet R, pian paksa nyambet R. Muak nya. Bujuran, kasihan nih jangan bisa nyambet biar pang dahulu ya kalau lah. Apalagi ada aja pendapat nang membolehkan selama inya sah saja jadi soranganan menyambet huruf-huruf tajwid itu boleh jadi imam, karena memandang bi'tibaril imam pikihnya nih, walaupun nang mau tamatnya orang nang kada fasih ra itu jangan jadi imam mau tamatnya. Kecuali makmum di belakang rak-raknya tuh betager semuaan boleh ya. Allahu Akbar ya. Jadi nang di belakang semuaan menyahut 50 jemaahnya Allahu Akbar ya juga. Nah, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
maliki yaumiddin. Boleh aja ya kalau lah. Kada kau dikarasi ro aja. Kada kawa bujurat tuh kada kawa. Cuman ulun bahari kada sampai juga nih. Guru memadahi ujar sidin dikarik saban bisukan pakai hatap. Nah, jangan atap sirap, kasusuban. Dikarik pakai atap tuh ada kalau nang model bilahnya tuh, nah atau nang nyaman tuh sendok. Wah ini atap sudah seng, coba kan biar pakai seng itu. Ang asalnya roh aja kada sampai beratan huruf udah sampai ilatnya habis. Ya kelak. Jadi bagus dikarik. Nang kada sampai roh ada siapa? Ra ya. Latih hari-hari itu. Latih saben bisukan tuh. Biar aja orang ngapa kamu nyambeti ada apa-apa juga. Yang penting cangkali waktu guli. Nah, insyaallah sampai aja kena. Sampai aja ke R. Rupanya orang nih pas lahirnya kada sampai umpat, orang berbagi R-nya kada sampai dapat. Nah, cuman yang kita ambil akhlak di sini, mudahan kita jangan juga ketujuh mengalihi orang. Nah ya kalau lah, karena Nabi akhlak beliau adalah sidin kada mau mengalihi orang. Bahkan kalau bisa mencoba menyamani orang, menyelamatkan orang, dan mencoba agar orang tetap bahagia apapun keadaannya, siapapun orangnya. Bagaimana Nabi Muhammad SAW dipinta oleh Allah, engkau apa yang engkau inginkan wahai Muhammad, apa yang engkau ridhoi wahai Muhammad, ulun ridho ya Allah, ulun himung ya Allah, seluruh umat ulun kada pandang bulu masuk surga berataan. Nah, mudahan kawa kita mengamalkan juga. Kemudian sambungannya, tetapi jangan bersiwak pada ketika puasa kemudian daripada gelincir matahari, karena yang demikian itu hukumnya makruh. Cuman ada juga kemakruhannya bersiwak itu tagana pahala bersiwak pada makruhnya. Jadi boleh aja bersiwak di siang Ramadan. Nah, jadi pendapat macam-macam. Dan kemudian wallahu a'lam bissawab.